Azul fell-awen, mṛeḥba yes-wen. Uɣaleɣ-d ass-agi s la recette tajdidt, la recette n wass-agi d le cake. Le cake n wass-agi wwiɣ-t-id s la façon nniḍen, s wudem nniḍen. Mačči akkagi i nesewway d'habitude, mais ass-agi jerrbeɣ-t-id akkagi u yeɛǧeb-iyi. Teɛǧeb-iyi lxeffa-ines u lbenna-ines daɣen, bnin mliḥ. Donc tebɛet-iyi-d ad twalim amek ad t-id-swejdeɣ. Di la recette n wass-agi ḥwaǧeɣ snat tmellalin, iqad-iyi-d meqqrit ma mecṭuḥit ad txedmem tlata. Donc ad neṭṭef timellalin-nni, ad nsipari le blanc-nni ɣef le jaune-nni. Donc le blanc-nni ad t-nerǧ daxel le bol, ma d le jaune-nni ad t-nerr daxel le récipient, axaṭer nit d win ad nessexdem d amezwaru. Umbeɛd ad s-nernu lkas n sskeṛ. Lkas-nni n sskeṛ yettawi 200 millilitres. Donc daɣen même sskeṛ-nni ad t-ndivizi en deux, nnefs ad t-nerr i le jaune-nni, nnefs ad t-ngardi, ad t-neḥwiǧ umbeɛd. Bla ma ttuɣ une pincée de sel, axaṭer toujours ilaq ad tettarram une pincée de sel i les gâteaux-nwen. Après, ad nmélangi bien le jaune-nni akked nnefs-nni lkas n sskeṛ, ḥala ma ibeddel la couleur, yuɣal d acebḥan. Ad nwali yefsi sskeṛ-nni, umbeɛd ad nkemmel les ingrédients-nni nniḍen. Voilà, dagi mi yefsi irkelli sskeṛ-nni, ad neṭṭef snat tɣenǧayin la margarine, ad t-id-nessefsi. Après, ad s-nernu ayen yeqqimen i lkas-nni, ayen yeqqimen, ad s-t-nkemmel d zzit n sans goût. Donc, lkas-nni, amek i wen-d-nniɣ, yettawi 200 millilitres. Voilà, après, ad s-nesmir ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ i le mélange-nni amezwaru, i tmellalin-nni. Ilaq ad nesmir ɣef tikkelt, neɣ muc ad yuɣal le mélange-nni liquide, ad d-teffeɣ akk zzit-nni weḥd-s, donc ilaq ad nettarra kan ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ i wakken ad d-teffeɣ am la mayonnaise. Axaṭer ma terratim-tt dagi, lkayk-nwen ur yettṛayusi ara. Donc, ad d-yeffeɣ yeɛǧen akk daxel. Mais par contre, ma yella kra tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, teṭṭef akk iman-is le mélange-nni, ur yefsi ara, donc dagi ad terrayusim lkayk-nwen à 100%. Voilà, atan tura amek i ilaq ad wen-d-yeffeɣ le mélange-nni, ilaq ad d-yeffeɣ yeṭṭef akk iman-is, ilaq ad d-yeffeɣ d aḥiwaḍ akken yefsi irkelli. Ccɣel am la mayonnaise ma wen-texṣer. Donc, ilaq ad d-teffeɣ akken, ilaq ad d-teffeɣ. Ccɣel yeṭṭef akk iman-is, ad twalim yeddukel irkelli bien. Après dinna, ad d-teddmem lkas uyefki normal, mačči d asemmaḍ, mačči d win iḥman, d ayefki normal. Wa s-ternum afenǧal uyefki, toujours d yiwen lkas swayes ad tektilim, même winna yettawi 200 millilitres. Dagi nniɣ-awen-d di l'étape-agi nniḍen neḥwaǧ lkas uyefki, donc dagi tzemrem ad tesmirem akk ayefki-nni ɣef tikkelt, axaṭer nekkini batteur-agi yeǧhed, donc smiriɣ kan ciṭaḥ ciṭaḥ. Déjà aql-i di la première vitesse, yerna yessenṭaw. Donc kunwi tzemrem ad tesmirem ɣef tikkelt, mačči alamma ciṭaḥ ciṭaḥ am nekkini. Donc mi nxeyyeḍ akk wagi, ad t-nerr de côté, wa nuɣal ar l'étape tis snat si lgaṭu-agi-nneɣ neɣ si lkayk-agi-nneɣ. Donc mi yexyeḍ mliḥ uyefki-nni, ad nuɣal ar l'étape nniḍen, ad nesmir le blanc d'œuf-nni, ad s-nerr une pincée de sel, umbeɛd ad t-nessali. Ur teḥwaǧeḍ ara dagi ad tessaliḍ mliḥ amek i t-nessali, ilaq ad yali mliḥ le blanc-nni, ccɣel la neige, non. Dagi juste kan ad yali ciṭaḥ, wa nkumaṣi ad s-nettarra kan sskeṛ-nni ciṭaḥ ciṭaḥ arma yekfa. Tura tettwalim amek i ilaq ad yaweḍ. Donc, atan amek i ilaq le blanc-nni ad d-iffeɣ, ilaq ad d-iffeɣ kan ẓẓay cwiya. Ilaq ad t-nexdem am la meringue, xaṭi. Donc, akkagi kan i twayam. Le blanc-nni ur t-nessayay ara mliḥ. Après, nkumaṣa ad s-nettarra ciṭuḥ ciṭuḥ n sskeṛ. Après, mi t-nwaya ẓẓay akkagi, ad neḥbes arway. Donc, dagi ad d-nuɣal ar lmilanj-nni amezwaru. Nkumaṣi ad d-neddem lkas n lfarina, toujours s lkas-nni swayes nektay, atah. Ad neṭṭef lkas n lfarina, ilaq ad yacaṛ bien. Ad s-nernu deux sachets la levure chimique. Umbeɛd, ilaq amezwaru, lkas-agi n lfarina amezwaru, ad t-nerwi très bien, i wakken ma yella kra tella lfarina ikersen, ad tefsi. I wakken ma s-nernu lkisan-nni nniḍen, ad d-yas yeshel i werway. Donc, dagi ilaq ad nessif la levure-nni, axaṭer mačči ad ddun akk takurin-nni, axaṭer des fois tkerrez ma tili l'humidité, donc ilaq ad tt-nesɛeddi akkagi di teṣfayt. Ad nxeyyeḍ kullec, umbeɛd ad s-nkemmel lkas-nni d nnefṣ iqqimen n la farine. Donc, atan amek i ilaq ad tili la texture-ines, ilaq ad yili ẓẓay cwiya, axaṭer ma s-d-nesmir le blanc-nni, neɣ mec ad yuɣal d aman. Voilà, donc, ma twayam-t kunwi yeḥyu, axaṭer temxalaf la farine, ma twayam-t liquide mliḥ, rnut-as kan akka taɣenǧayt, taɣenǧayt la farine. Umbeɛd tura ad s-nesmir le blanc-nni, u ad t-nexyeḍ s leɛqel kan, mi yekcem akk daxel le mélange-nni neɣ daxel-is bien, ilaq ad t-nefreq en deux, ad t-nregwi ciṭaḥ ciṭaḥ, ad t-nxelleḍ s wadda d asawen, i wakken ad yekcem akk très bien. Voilà, tura kan akka twayim amek i ilaq ad yaweḍ, amek i ilaq ad tili la texture-ines, i wakken ad termem ar daxel le moule-nwen u ad yeww. Donc dagi mi yewweḍ rkulli, dayen kfiɣ-as lfarina, donc ad kmaṣiɣ ad s-ttarraɣ le zeste n citron. Win ur nesɛi ara le citron, ulac ar ɣur-s deg uxxam, donc tzemrem ad terrem la vanille, neɣ le goût tḥemmlem, l'arôme i tḥemmlem, ça dépend kul yiwen acu iḥemmel ad as-t-yerr. Nekkini ttḥemmileɣ akka ad t-rreɣ d aneggaru, i wakken ad teqqim rriḥa-nni deg-s. Voilà, atan amek i ilaq ad d-iffeɣ, ilaq ad yiẓẓay cwiya. Kunwi ma twayam ma s-terrem le blanc-nni liquide, tzemrem ad s-ternum la farine, axir ad t-rectifier tura, waya ad wen-itteftutus umbeɛd. Voilà, ilaq ma ad ittmiri akkagi, ilaq ccɣel ad ittpliyi, ilaq ara ad iruḥ direct liquide. Ma twayam-t ad ittpliyi akkagi, صافي, c'est bon. Ma twayam-t liquide, dinna xas rnut-as ciṭṭaḥ lfarina. Dagi dehneɣ akk le moule-inu s la margarine, mbeɛd ṭṭfeɣ ǧelǧlan, sɛeddaɣ-t-id irkelli di le moule-nni, i wakken ma spa lkayk-nni ad d-iffeɣ iččur akk d ǧelǧlan. Donc lqani-ines akked yeryuf-is akk ad d-ffɣen, ad d-awin akk ǧelǧlan, u yetteffeɣ-d lbenna-ines ǧelǧlan, yah mliḥ mliḥ. Donc dagi mi t-smireɣ ɣer le moule, ad t-xebḍeɣ ciṭṭaḥ i wakken ad teɛdel akk tiwwin-ines, i wakken i daɣen ad d-iffeɣ iqad. Dagi atan lkayk-nni neɣ mi yewwa, yewwa-d acek-it, yewwi-d akk ǧelǧlan si yeryaf. Tura dagi ad s-ttarraɣ la gelée, i wakken ad s-rreɣ ciṭṭaḥ kan, légèrement kan, ciṭṭaḥ n lǧelǧlan sufella. Ad s-fkeɣ kan akkagi la décoration tamecṭuḥt, puisque s lǧelǧlan i t-ssewweɣ, donc bɣiɣ ad s-rreɣ kan akka ciṭṭaḥ n lǧelǧlan sufella. I akkagi kan i la décoration. Dagi tura ad wen-t-id-sqerbeɣ, ad twalim amek i d-iffeɣ s lqerb. Iffeɣ-d acek-it mliḥ, iffeɣ-d d axfafan mliḥ. Donc amek i wen-qqareɣ kul ass, ur ttizit ara, jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara. Atan tura lkayk-nni, mi t-id-gezmeɣ, yeffeɣ-d acek-it, yeččur akk d tiḥnacin daxel. Donc lkayk-nni réussi à 100%. Yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d lbenna-ines txuyef les cakes i d-ssewwayeɣ d'habitude. Donc siyat-tt-id, ur tettendemmem ara, amek i wen-qqareɣ kul ass. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.